күнүнэн билигин биһи эһиэхэ судургу хаамыска хайдах оонньоналларын кэпсиэхпит. Кини алта этаптаах биэс хаамысканан оонньуубут. Бастакы этап ыстыбыт уонна биир-биир хаамыскабытын хомуйабыт. Бастакы этабын бүтэрдэ. Иккис этап иккилии ылабыт Уурдубут. Үһү кытар. Бастаан биири ылар, үһү ылар. Эбэтэр ыстыбыт бастаан үһү ылан сөп, онтон биирин ылан сөп. Үһүс этап бүтэрбит. Төрдүс этап биири өрө быраҕан баран төрдүн уурда, онтон быраҕан баран төттөрү ылла. Бэһис этап хомуур диэн, ол аата ытыспытыгар хомуйуохтаахпыт. Биир-биир ытыска хомуйар. Батын хомуйда. Алтыс этапка булук диэн ааттаах илии көхсүгэр бардын түһэрэр. Онтон биири эрэ хаалларан баран барытын ыллар. Алта этабы ааста. Ысара Даша. Хабылыгы ыста, э хаамысканы ыста, биир да хаамысканы таарыйыахтаах. Хаамысканы таарыйдаҕына ол же этаптан барда дии. Холобура. Ылан иһэҥҥин таарый. Таарыйбыта буолаҕын дии көрө. Таарыйа түбүт түһэн холобура. Вот. Бу билигин аханы көрөбүн эрэ. Ити таарыйан кэбиттэ бүттэ сыыһа. Бастакы этапкын ханна сыспытын же онтон бараҕын. Вот. Бастакытын сыста дии. Уонна части тела диэн манна. Онтон биирин очкоҕа бырахта. Түөттэн төрдүөннэрин бырахта дии көхсүгэр, онтон биирин ылла. Бырахта. Так, үһү эмиэ үһү көхсүгэр түһэрдэ, барытын хапта, биирин бырахта очкоҕа. Иккиттэн биирин ылла. Уонна бүтэһиги, бүтэһик хабылы көрүнү көтөр, чыҥый уонна аата суох икки арды.